Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv, tsoom viv tsoom ncaus thiab kuv ib tsoom phooj ywg uas nej los nrog kuv koom mloog kuv cov dab neeg neej neeg nyob rau saum huab saum cua los yog saum kuv tshooj YouTube saum no. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg uas yog tham los ntawm ib tug niam laus. Tus niam laus zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais uas mloog lus kawg nkaus, tiam sis txog thaum kawg kuv lub neej yog lub txom nyem kawg nkaus li thiab. Yog li no, hnub no kuv thiaj li muab coj los tham tso rau saum huab saum cua rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem, ua kev paub kev kawm rau peb txhua leej txhua tus. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg ho ua lub siab ntev los nrog kuv mloog tus niam tsev los yog tus niam laus zaj neej neeg ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus seb ho yuav tham mus txaus tu siab thiab mus xaus zoo li cas. Tus niam laus no kuj tham tuaj hais tias nyob rau ob peb lub xyoos ua dhau los lawm puag thaum ntawd kuv tseem me nyuam yaus, ces kuv kuj hnov luag teb luag chaw kuv tej nyob tej nus hais tias kuv yeej ib txwm yog ib tug neeg mloog lus, ib tug neeg ntxim hlub rau sawv daws nyiam puag thaum kuv tseem muaj hnub nyoog. Thaj tsam li peb plaub xyoos ntawd, kuv cov niam laus thiab kuv tej niam hluas tej, yog hais tias kom lawv zov tsev no mas lawv mus ua si ib hnub ib hnub. Yog li ntawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tso kuv zov tsev, mas kuv zaum rawv ntawm lub qhov rooj. Thaum twg yog hais tias kuv tshaib plab no ces kuv mus muab mov noj tag ces kuv rov qab tuaj zaum ntawm lub qhov rooj mas kuv muaj peev xwm nyob tau ib hnub ib hnub ntawm lub qhov rooj. Thaum ntawd peb tej vaj tej tsev phem phem kawg nkaus. Thaum ntawd peb lub zej lub zos mas lawv tsis tau kaw npua kiag li thiab. Tej niag taw ntsa, tej niag taw vaj, mas npua muab tshom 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 mas muaj tej thaum yog hais tias koj tsis zov tsev zoo no mas npua twb tshom tsev los muab txhuv los muab pob kws tom tag los yog tom tej niag phawv noj tag, mas yuav tau zov tsev zoo zoo xwb. Vim hais tias hnub twg yog hais tias kuv zov tsev no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los txog tej khoom vaj khoom tsev nws kuj tseem nyob li qub. Ho yog hais tias tso kuv tej niam laus lawv zov tsev lauj no ces lawv pheej nyiam nyiam mus ua si, mus ua niam tais yawm txiv los yog hais tias mus ua taj laj mus de tej niag nroj coj los mus ua si, ces lawv tsis nco qab hais tias tshuav lub vaj lub tsev es tso rau yus li. Ua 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 si txog thaum tshaib plab mam li nco qab los txog ces npua twb muab tsev tshom tag lawm. Mus muab tsheej hnab txhuv, mus muab tsheej hnab pob kws noj tag li, ces los niam thiab txiv lawv los txog mas lawv cem cem kawg nkaus. Txhua txhua hnub yog hais tias kuv nyob hauv tsev ces peb sawv daws tsis mag ntaus. Ho yog hais tias hnub twg es kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb lawm ces kuv cov niam laus los yog kuv cov niam hluas nyob zov tsev no ces hnub ntawd los txog ces kuv txiv muab kuv tej niam laus lawv ntaus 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 mas thaum ntawd kuv los los kua muag kawg nkaus. Ntaus lawv xwb mas kuv lub kua muag los tsis tu li, siab xav mas xav kom txhob ntaus ib tug leej twg li. Kuv hlub hlub lawv kawg nkaus. Kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv tias ua cas lawv pheej muab ntaus ntaus, lawv hais tias lawv twb tsis txim txiaj li koj, es peb thiaj li muab lawv ntaus. Ntaus es lawv thiaj li paub txog txoj kev mob thiaj paub hais tias yuav zov vaj zov tsev kom zoo. Mas thaum ntawd kuv txiv muab peb ib tug twg ntaus xwb mas peb quaj tag ib tse li. Txij uas kuv nco qab los ces kuv yeej tau zov tsev li zov tsev xwb, kuv yeej tsis tau mus ua teb kiag li. Ntawm lub sij hawm ntawd kuv kuj los mus kawm ntawv, peb kawm ntawv nyob rau hauv peb lub zos xwb ces peb niaj hnub niaj hnub mus kawm ntawv los txog ces kuv los nyob rau hauv tsev. Thaum ntawd mas kuv cov niam laus los lawv kawm ntawv thiab kuv los kawm ntawv thiab. Thaum ntawd nyob rau peb lub zos tsis tau muaj hoob xim xim txhuv kiag li. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv mus txua ib lub qhov cos dej uas yog nyob rau puag nram tej kwj ha ces tso dej los mus rau lub dab, ces ua ib lub tsev nyob rau yav pem toj ces ev txhuv mus rau nws tuav nws ib hnub ib hnub li. Ces peb leej ntawd tav su los ces peb yuav tau mus rhw txhuv, rhw txhuv tag peb mam rov qab muab rau nws tuav dua ces tsaus ntuj los mus ces twb zoo ib ob cog lawm. Dhau lub sij hawm ntawd los mus peb kawm kawm ntawv, kuv cov niam laus lawv lam yog ib co poj niam xwb tab sis mas loj ntawd kiag ces lawv nrog cov me nyuam tub mus daus qav daus ntses nyob rau nram tej kwj ha. Lawv kuj kub siab mus thiab tab sis mas lawv mus los kuj laib laib thiab. Nyob rau ntawm peb lub zos lawm nrad mas muaj ib co me nyuam kwj ha. Cov kwj ha ntawd yog hais tias koj mus daus los no ces muaj ib co ntses leev thiab muaj tej qav thiab muaj tej me nyuam ntses dawb thiab. Ces lawv nquag nquag mus tas zog tas zog li, lawv mus los txog lawv kuj tau ib leeg nyuag tau taus nplooj, tau ib leeg ib pob luaj li lub nrig thiab. Mas lawv hais rau kuv tias kom kuv nyob hauv tsev mas kuv cheb tsev thiab kuv ris dej tib si. Es kuv niam thiab kuv txiv lawv los txog lawv thiaj tsis muab peb ntaus. Mas thaum ntawd peb me nyuam yaus thiab xwb, kuv cov niam laus thiab kuv cov tij laug lawv mas lawv nyiam nyiam kev ua si tas zog tas zog li. Lub sij hawm lub caij nyoog dhau los zuj zus, peb loj zuj zus tuaj, peb kawm ntawv ib xyoos ib hoob. Thaum no peb kawm kawm ntawv tag ces nyob rau hauv peb lub zos hauv ces peb txawm tuaj kawm nyob rau lub zos nram hav nram no. Peb tuaj kawm nyob rau nram lub zos loj, nram lub hoos hiav loj nram no, muaj neeg coob coob kawg nkaus, tus nyob rau qhov twg tuaj los muaj tag nrho. Peb kawm kawm ntawv, thaum ntawd kuv hnub nyoog thaj tsam li ntawm 13 xyoos, tab sis mas kuv twb tsis tau tham ib tug Hmoob kiag li. Kuv thiab kuv ob tug niam laus peb sawv daws tuaj nyob ua ke, nkawd los nkawd kuj tsis tham Hmoob, kuv los kuv kuj tsis tham li thiab. Ces dhau ntawd los rau xyoo tom qab peb nyias kuj loj nyias zoj zaws tuaj. Kuv ob tug niam laus tham Hmoob mas kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis hais li cas kiag, lawv hais tias nyiam tus twg tham tus ntawd xwb. Thaum ntawd kuv muaj ib tug Hmoob tuaj tham kuv, tus Hmoob no kuv yeej nyiam nws thiab. Nws kuj yog ib tug neeg loj dawb, loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab. Tiam sis mas lawv nyob rau lub zos toj toj siab thiab. Ces tuaj tham kuv tau ob peb hnub ces kuv cov nyab lawv txawm hais qhia kuv niam hais tias kuv tham ib tug Hmoob, es kuv tus Hmoob ntawd lawv yim neej txom nyem tsawm tsawv. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tias puas yog kuv tham tus Hmoob, kuv tias peb lam tso dag tso luag si xwb, tsis paub tias xyov lawv yuav tham tiag los tham dag li. Kuv niam hais rau kuv tias koj tsis txhob tham, lawv lub neej txom txom nyem thiab lawv niam ib sab tes ua tsis taus noj lawm ces yeej yog lawv txiv ua thiab lawv cov me tub me nyuam ua xwb. Yog hais tias koj mus tsuas yog zoo, yog tsis zoo mas lwm hnub koj yuav tau yug niam pog thiab. Kuv hais rau kuv niam hais tias niam, tej koj es yuav ua hais txog ua dab tsi na? Txawm yug leej twg los tsuas lawv xaiv kuv ces kuv yeej zoo siab, tab sis mas lub sij hawm no kuv tsuas yog tseem tham ua si xwb. Kuv hnub nyoog tseem me thiab, tham los kuv tsuas lam tham xwb, kuv niam tau yuav los cas? Kuv niam hais rau kuv tias aw, tsis mloog kiag los mas, yus yuav yus lub siab xwb, lwm hnub txom nyem tsis txhob tuaj quaj niag vwm loj vwm leg rau kuv. Dhau ntawd los kuv yeej tsis tso kuv tus Hmoob tseg thiab. Kuv kuj pheej tham pheej tham nws thiab, tab sis mas kuv niam ib sij nug kuv ib lwm tias kuv puas tau muab nws tso tseg. Kuv hais rau kuv niam tias niam, kuv twb tsis tau tso tseg, wb yeej lam tham ua si xwb. Kuv niam mas niaj hnub niaj hnub cem kuv kawg nkaus li. Kuv niam xav hais tias kuv yuav muab nws tso tseg los kuv xav hais tias tsis hais lawv tsis hais yus, xaiv tsis tau daim ntawv los ua neej nyob. Tej zaum yus twb tsis xav kom muaj qhov phem kiag los cas pes ho los daim ntawv ho los raug rau yus lawm es thiaj li zoo li ntawd xwb los ua cas kuv niam yeej tsis xav ib yam li kuv xav kiag li. Ua cas kuv ob tug niam laus es lawv txawm yuav tham tus muaj tus txom nyem tus zoo li cas los kuv niam nkawd yeej tsis hais kiag li. Tej zaum ntshe kuv niam thiab kuv txiv nkawd xav hais tias kuv yog ib tug neeg mloog lus, kuv yog ib tug neeg txim txiaj, es kuv yuav mus tham tej tug niag neeg zoo li ntawd tsam lwm hnub kuv lub neej txom txom nyem. Tab sis mas kuv ho muab xav rau kuv ob tug niam laus hais tias ua li cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho tsis hais kuv ob tug niam laus kiag li ne? Yog li ntawd yog nkawd hlub kuv dua los yog nkawd hlub kuv ob tug niam laus dua kuv tsis paub li. Lub sij hawm no kuv xav hais tias cas kuv niam pheej txwv kuv nkaus nkaus xwb, tsis zoo li lub siab xav kiag li. Lub sij hawm ntawd peb xeem ntawv tag peb los tsev ces tab tom yuav cog liaj. Kuv ob tug niam laus thiab kuv thiab kuv niam thiab kuv ib tug nus thiab peb sawv daws mus ua liaj, peb mus pw nyob rau nram liaj. Hnub ntawd kuv tus Hmoob txawm hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias hnub no kuv tuaj rau nram koj. Kuv tias kav liam txhob tuaj, nws hais tias nws yuav tuaj. Thaum ntawd mas peb muaj ib lub teeb taub nyob rau hauv tsev xwb, lub sij hawm ntawd xov tooj ntawm tes yeej tsis tau muaj kiag li, peb tsuas yog muaj tib lub teeb taub uas yog txawb nyob rau hauv tsev xwb. Kuv ntshai ntshai kuv niam tas zog tas zog, tsam ib chim tuaj txog ces kuv niam ua rau kuv tus Hmoob tu siab. Kuv tsis pub nws tuaj los nws hais tias nws yuav tuaj, kuv hais nws tsis kam ces nws txawm tuaj. Tuaj ces kuv niam thiab peb sawv daws pw nyob rau nram liaj. Tuaj txog ntua xwb kuv niam mam dub muag txig, kuv niam yeej tsis hu kuv tus Hmoob kiag li. Kuv niam dub nciab mus rau nram liaj lawm, kuv xav hais tias ab, cas kuv niam lam coj li no rau kuv tus Hmoob. Yog hais tias kuv tus hmoob pom kuv niam coj li no lawm tej zaum ntshe nws tu siab rau kuv. Tab sis mas nws los kuj tsis hais cas rau kuv thiab. Kuv los kuj tsis pom qab hais tias xyov kuv yuav hais li cas rau nws li. Nws tuaj wb kuj nyob nyob rau pem tsev liaj ib pliag ces nws kuj hais tias kuv mus nrog nej cog liaj thiab. Kuv hais tias mus los mus, peb sawv daws mus cog liaj ua ib zeg liaj ntawd peb cog ua ke. Tab sis mas kuv thiab kuv tus hmoob ces tuaj nyob rau sab nram puab ntswg liaj, ho kuv niam thiab kuv ob tug niam laus thiab ces lawv cog rau nyob rau sab pem no ces wb pheej tham pheej tham lus. Ces peb cog cog liaj ntshe thaum ntawd nyuam qhuav 11 moos xwb ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias kom kuv los mus ua su noj. Kuv hais tias niam, kom kuv kom nkawd mus los tau, kuv niam hais tias kom kuv los mus xwb. Ces kuv niam xav hais tias yog kuv los mus lawm ces ntshe kuv tus hmoob yuav nrog lawv cog liaj ces kuv niam yuav laib hais kuv tus hmoob thiab. Tab sis mas kuv los mus ces kuv txawm hais rau kuv tus hmoob tias kom wb los mus ua su ces nws txawm tias koj mus es kuv nrog niam thiab lawv cog liaj ib pliag kuv mam li los. Kuv tias mus mas wb ob leeg mus ces nws txawm cia li nrog kuv los lawm thiab ces kuv niam txawm tsis tau hais kuv tus hmoob. Ces kuv niam txawm hais rau kuv ob tug niam laus hais tias neb pab hais rau neb tus niam hluas ntawd kom nws tsis txhob tham tus hmoob ntawd kiag li, yog tseem pom ua ke ib lwm ntxiv thiab ces kuv niam yuav muab kuv ntaus li. Nkawd hais tias niam, kav liam, nyias twb loj loj nyias lawm thiab peb twb coob coob lawm. Nyias nyiam tus twg ces nyias mus yuav nyias, nyias xaiv tau lub neej zoo li cas los nyias mus ua nyias. Tej zaum tam sim no lawv txom nyem thiab tab sis lwm hnub lawv kuj pheej los lawv kuj yog ib tsev neeg zoo thiab. Tsis yog hais tias lawv yuav txom nyem li ntawd tag ib txhis los kuv niam hais tias ua cas kuv hais nej tus twg mas tus hais cam kuv li cam kuv xwb. Nej yeej tsis mloog lus kiag li, lwm hnub mas nej yuav paub xwb ntag. Lwm hnub ntshav muag los mas yuav paub xwb mas kuv niam hais li no xwb. Kuv los ua su siav, kuv niam thiab kuv cov niam laus thiab kuv tus nus lawv mus laij liaj, ho peb cog liaj. Peb noj noj su tag, kuv niam ua ntsej muag dub txig xwb, kuv hais rau kuv tus hmoob tias koj mus tsev, peb mam li cog. Nws tias hnub no kuv twb tuaj lawm, kuv nrog nej cog liaj kom yuav luag tsaus ntuj kuv mam mus. Kuv tias koj twb nrog peb cog ib tav su lawm ces koj mus koj los. Nws hais tias nrog peb cog ib chim mam mus. Peb noj su tag nrho, kuv niam txawm sis rov qab ncaj qha rau nram liaj lawm. Kuv niam mas tsab nquag tiag tiag thaum ntawd, kuv niam yuav ua seb kuv tus hmoob ntawd puas yuav nquag txaus thiab puas yuav ua tau kuv niam tus vauv los yog kuv niam ua li cas. Kuv niam txawm rov qab mus cog liaj lawm thiab. Peb twb tsis tau so, nyuam qhuav ntseg mov tag nrho xwb. Kuv hais rau kuv ob tug niam laus tias ob yog sab sab li peb so pliag peb mam mus. Nkawd tias so mas so pliag peb mam mus los tau. Ntshe kuv niam tsis tau nyuam qhuav cog liaj no xwb ces kuv niam tseem nquag, nkawd tseem hais no thiab xwb. Peb so so ib pliag muaj li 30 nas this peb mam li lawv kuv niam qab mus txog. Kuv niam hais rau peb hais tias ua cas yog nyob tsis paub txaus li. Kuv ces kuv muaj hmoob nyob ntawd thiab kuv yeej tsis teb kiag li. Kuv ob tug niam laus ces dag zom zaws tias haj yawg, niam, cog liaj tsawg hnub tsawg hnub mob li mob duav hais tsis so thiab las, ua cuag no los txog hnub tag yeej tag xwb. Tsis txog hnub tag ces txawm sib zog npaum cas yeej tsis tag. Kuv ob niag niam laus tsuas hais tib niag dag ntsuav rau kuv niam xwb. Ces kuv tus hmoob nrog kuv cog liaj wb twb tsis zoo tham ib lo lus hais li cas kiag li. Tsuas yog tham txoj kev ua noj ua haus, kev ua liaj ua teb xwb. Ib me chim nyuam qhuav 3 moos xwb kuv hais rau nws tias kom nws los mus tsev. Ces kuv tus hmoob ntawd txawm hais tias ua li ntawd ces kuv nyob nyuag qhov thiab kuv mus lawm. Ib ob hnub yog tias nej cog tsis tag no ces kuv mam rov qab tuaj nrog nej cog dua. Kuv hais tias ua li ntawd los tau. Ces nws txawm los mus tsev lawm. Kuv ob tug niam laus thiab kuv tus nus mas nws laij liaj lawm. Ces xyov nws puas yuav pom thiab nws kuj tsis xa thiab. Tas kuv ob tug niam laus los nws kuj xa thiab. Tab sis kuv niam mas ua tib tug ntsej muag dub txig xwb, kuv niam yeej tsis quav ntsej kiag li. Kuv niam mas thiaj li txawj ua rau kuv txaj muag rau kuv tus hmoob tshaj plaws. Kuv tus hmoob los mus dhau lawm, ces kuv niam tab pib cem kuv. Kuv niam hais rau kuv hais tias, kuv niaj hnub niaj hnub hais koj los koj yeej tsis hnov, cuag li koj lub pob ntseg yeej tsis tau qhov kiag li. Muaj ib hnub twg mas koj yuav paub xwb. Kuv hais rau kuv niam hais tias, niam, neb tsis hlub kuv los ua cas, neb pheej yuav xav hais tej lus phem rau kuv. Kuv niam tias txawm yog hlub hlub es thiaj niaj hnub niaj hnub hais los mas. Mas kuv niam cem cem kuv mas lus phem lus zoo kuv niam muab cem tag hmo ntawd kuv niam cem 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 cem. Ces kuv ob tug niam laus los tsaug zog tag, kuv tus nus los tsaug zog tag thiab. Ces kuv tus Hmoob hu xov tooj tuaj rau kuv, ces kuv yuav txais, kuv niam hais tias kom tsis txhob txais. Hu tuaj los tsis txais, muab tua lawm, ib pliag rov hu tuaj dua, hu tuaj dua los tsis txais thiab, ib pliag rov muab tua lawm. Hu muaj plaub tsib lwm, kuv niam tsis pub kuv txais lub xov tooj kiag. Ces thaum no kuv tu siab nrho rau kuv niam, kuv xav hais tias kav liam, kuv ua ib siab. Kuv ua li kuv niam hais seb lwm hnub kuv niam ho yuav xaiv tus zoo li cas rau kuv tham. Ces kuv txawm cia li xav hais tias kav liam, ces kuv yuav muab nws tso tseg. Ces kuv niam cem nkees, ces kuv niam cia li tsaug zog, ces kuv niam sawv thaum ntawd qab qab ib hlis thiab. Kuv nqa lub niag teeb nyem, kuv niam mus kab dub dig rau ntawm tej niag ntswg liaj, tej niag qav, tej niag kooj ziag kab zaus quaj zom zaws. Mas ua rau kuv mas tu siab tshaj plaws, kuv muab kuv tus Hmoob tso tseg hmo ntawd. Lub hli los kaj ntsig ua hnub qub ntsais tsiav saum ntuj thiab. Kuv niam xav npaum li cas los xav hais tias nws twb tsis yog ib tug phem phem npaum li cas thiab, ua cas kuv niam yuav txwv kuv heev tag npaum li. Ces cia kuv ua ib siab muab kuv tus Hmoob ntawm no tso rau kuv niam ntsia, seb kuv niam ho yuav xav li cas. Ces ib tag hmo 12 moos, ces kuv mam li los pw los kuv yeej tsis tsaug zog li, kuv kua muag teev yees thawm hauv ncoo tag. Thaum no kuv tham thawj thawj tug Hmoob xwb, kuv yeej nco nws thiab kuv yeej nyiam nws. Txawm hais tias wb tsis tau muaj kev nkauj kev nraug zoo npaum li cas los tham lo lus xwb yeej ua tau rau kuv lub siab lub ntsws lwj tag, lub kua muag yeej ntws tau tawm los. Dhau ntawd los ces kuv txawm tso kuv tus Hmoob ntawm no tseg, kuv txawm tsis tham nws lawm. Nws tuaj thaum twg los kuv hais rau nws hais tias kuv tseem yuav kawm ntawv, yog nws maj yuav poj niam kom nws mus yuav tham dua tus tshiab xwb. Kuv tsis pom qab yuav hais cas rau nws li, nws hais rau kuv tias lwm hnub koj mus ua lub neej txom txom nyem koj mam li nco txog kuv. Tsis tag li ntawd los tej zaum ntshe kuv twb yog tus neeg txom nyem koj thiaj li tsis xaiv kuv. Thaum no kuv twb tsis paub teb kuv tus Hmoob ib los li cas li. Ces dhau ntawd nws txawm tuaj ib ob lwm tab sis kuv tsis kam tham nws ces nws txawm cia txiav txim siab nws tsis tuaj lawm thiab. Dhau ntawd los kuv rov qab tham dua ib tug Hmoob ntxiv thiab. Kuv tus Hmoob ntawm no yeej nyob rau lub xeev uas peb nyob ntawm no thiab tab sis mas lawv nyob rau yav hauv nroog. Txawm hais tias lawv nyob rau hauv nroog los lawv yeej txom txom nyem kawg nkaus li thiab. Peb yuav tau peb ib tug nyab uas yog los ntawm lawv lub zos ntawd los. Ces peb kawm kawm ntawv ces lawv ua si ces lawv txawm pom kuv, ces peb txawm tham tham, ces nws txawm cia li nyiam kuv thiab kuv los kuj nyiam nws thiab wb txawm tham tham. Ces peb tus nyab no txawm hais tias puas yog kuv tham ib tug Hmoob nyob rau pem lawv lub zos. Kuv hais tias lawv niaj hnub tuaj kawg peb lam tham ua si xwb. Ces nws txawm hais rau kuv tias lawv mas lawv muab peb hu ua phauj. Ces nws txawm hais rau kuv tias phauj, lawv yim neej ze txom txom nyem lawm, lawv niam mas loj loj rog rog mus ua tsis tau dab tsi kiag li. Niaj hnub niaj hnub nyob hauv tsev xwb, ho lawv txiv ces niaj hnub mus ua zog tim taj laj tsaws xi mas los mus ua zog xwb. Kuv hais tias kav liam, kuv lam tham xwb tej zaum lawv twb tsis nyiam kuv thiab. Tsis tas hais tias kuv yuav xaiv lawv, tej zaum ntshe lawv twb xav xaiv kuv thiab, kuv txawm hais li no rau nws xwb. Ces dhau ntawd los xyov kuv niam thiab lawv txawm sim sib ntsib thaum twg kuv niam txawm sim ho nug kuv dua puas yog kuv tham ib tug Hmoob nyob rau pem nroog. Kuv hais tias ab, peb kawm kawm ntawv lawv tuaj yuav ua si peb lam tham tsam dag tsam luag ua si xwb. Kuv niam rau kuv tias, nyab hais rau kuv hais tias lawv yog ib yim neeg uas txom txom nyem kawg nkaus li. Lawv txiv niaj hnub mus ua zog tim taj laj xwb, ho lawv niam mas rog rog nyob ua tsis tau ib yam dab tsi, nyob li nyob hauv tsev xwb. Kuv hais rau kuv niam tias niam, cas koj yuav xaiv lawv luaj li na, yus kuj ntsia yus tsev neeg thiab. Ua cas kuv tham tus twg los koj pheej hais koj rau kuv xwb? Kuv niam rau kuv tias vim yog kuv hlub koj, kuv hlub koj tshaj lwm leej lwm tus kuv thiaj li txwv koj. Los kuv hais tias tus twg kuv xaiv thiab tus twg kuv tham lawm tej zaum txom nyem los kuv maj mam ua, ib hnub twg yeej lub neej yeej zoo xwb. Kuv niam rau kuv tias kuv niam twb tu tu kuv loj, es tsis yog hais tias lwm hnub kuv mus ua lub neej es qhov twg los tseem yuav hu nuj niam kom niam tuaj pab thiab. Niam tsis muaj qhov no qhov no es kom niam yuav rau, mas kuv niam tsis xav tau kuv niam tus ntxhais lub neej zoo li ntawd. Kuv niam tab pib cem kuv los mus tsis pub kuv tham kuv tus hluas nraug ntawd thiab. Kuv niam ua npaum li cas los ua cas kuv niam yeej txwv tu nrho tsis pub kuv tham li. Ces kuv xav hais tias kav liam thiab ces kuv muab kuv niag Hmoob no tso tseg thiab, es kuv mam rov tham dua lwm tus tshiab. Ua cas dhau ntawd los kuv tus niam laus nws hais rau kuv hais tias ua cas koj niam yog ib tug neeg uas kuv niam thiab kuv txiv lawv hlub, es koj tham tsawg tus los niam thiab txiv lawv niaj txwv koj li txwv koj xwb. Es lawv niaj ntshai ntshai tsam koj lub neej txom nyem, es cas zoo li kuv es lawv ho tsis txwv kuv kiag li. Ntshe kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hlub koj dua. Mas kuv ob tug niam laus mas nkawd tham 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 mas muaj tej zaum nkawd cav quaj quaj rau kuv thiab. Kuv hais rau nkawd hais tias nkawd txwv kuv ua rau kuv lub neej twb tsis kaj siab li. Txawm kuv nyiam lawv npaum li cas los kuv niam hais tias lawv yog yim neej tsis zoo ces kom txhob tham. Tiam sis mas yog hais tias ua lub neej zoo ib yam neb ntshe yuav kaj siab dua. Yus tham tus twg los lawv yeej tsis txwv tsis txiav, lawv yeej tsis nug txog li. Xyov yus muaj Hmoob los tsis muaj Hmoob, xyov yus tham tus twg los tsis tham li. Los nkawd hais tias txawm yog li koj ntag lauj, peb niam yog ib pab viv ncaus, ua cas zoo li kuv niam thiab kuv txiv nkawd niam hlub koj dua. Es koj tham tus twg los nkawd hais tias tsam lwm hnub koj lub neej txom nyem, koj lub neej los kua muag ntshav. Es nkawd yuav nrhiav tus neeg muaj tus neeg zoo rau koj yuav thiab rau koj tham xwb. Ho zoo li wb ces tej zaum xyov ntshe yog nkawd tsis hlub wb. Wb yuav mus ua lub neej txom nyem, yuav muaj yuav pluag los nyob rau ntawm yus txoj hmoo xwb, tej laus yeej tsis xaiv rau yus li. Nkawd tham tham rau kuv nkawd twb quaj quaj, nkawd twb tu siab kawg nkaus. Kuv hais rau nkawd hais tias kuv tsis paub thiab, xyov ua li kuv niam thiab kuv txiv lawv ua rau neb es xyov yog dua, los xyov yog ua li ua rau kuv es yog dua li. Ua cas peb cov viv ncaus los los nyob rau ib tsev neeg xwb, nyias muaj muaj nyias kev tu siab kawg nkaus. Tiam sis mas kuv muab ntsia los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txwv kuv tshaj, thiab kuv ua qhov twg los nkawd yeej hais kuv txhua txhua zaus li. Kuv ob tug niam hluas yuav ua dab tsi los nkawd yeej tsis quav ntsej li. Ces kuv tsis paub hais tias xyov ua li kuv ua yog los xyov ua li nkawd ua yog li los. Thaum ntawd kuv ob tug niam laus loj tiav hluas nkauj, nkawd tu tu siab kawg nkaus. Nkawd hais rau kuv hais tias koj yog ib tug ntxhais uas niam thiab txiv lawv nyiam, niam thiab txiv lawv hlub, ces koj nrog nkawd nyob. Wb li txawm hais tias wb nyob los yeej zoo kawg, yeej niam thiab txiv lawv yeej hlub yus thiaj loj tiav niam thiaj li loj tiav nkauj li no. Tiam sis mas ua cas niam tshuav ib qho tham tsis tau hais qhia rau leej twg. Kuv hais rau nkawd hais tias kom txhob hais li ntawd los nkawd hais tias txawm yuav hais thiab tsis hais los nws yeej pom ntsoov. Ces xyoo ntawd noj peb caug, ces kuv tus niam laus hlob uas txawm cia li khiav mus yuav txiv lawm thiab. Txawm mus yuav txiv los kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis cem tsis hais. Lawv hais tias kav liam, yog ib tug ntxhais lawm ces nws yeej mus ua nws lub neej, nkawd hais li ntawd xwb. Peb kuj ua tshoob ua kos rau nkawd tag, dhau ntawd los rau lub nyuag hli tom qab xwb, ua cas kuv tus niam laus hlob kuv kiag ntawd txawm sim khiav kiag mus yuav txiv lawm thiab. Thaum no tshuav kuv ib tib leeg xwb. Kuv xav hais tias ua li cas kuv ob tug niam laus, yog nkawd tu siab rau kuv los yog nkawd tu siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ua cas nkawd ho tib txhij mus li ntawd. Tshuav kuv tib leeg yog tus hlob xwb mas kuv xav npaum li cas los kuv nco nkawd tshaj plaws li. Dhau ntawd los tom qab kuv muaj ob tug niam hluas uas yog yaum kuv thiab. Nkawd loj tuaj los ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txwv tsis txiav kiag li. Yuav tham leej twg los kav liam nyias tham nyias li. Thaum ntawd kuv kawm ntawv tag kuv mus kawm vij xav xab phob, kuv kuj mus ntsib ib tug Hmoob uas yog tus nrog peb kawm ntawv ntawd thiab. Sim neej no kuv thiaj li pom nws zoo nraug tshaj plaws, loj loj siab siab dawb dawb cuag nraug Kaus Lim xwb. Kuv xav hais tias zaum no kuv lub neej ces kawg rau nws. Nws los yeej nyiam nyiam kuv kawg nkaus li thiab. Ces wb txawm pib sib tham los mus. Wb mas wb kawm tsib xyoos nkaus wb mam li kawm tag. Ces wb sib tham xyoo ib ntawd los mus txog rau xyoo thib peb ntawd, ces wb mas yeej mus nyob rau pem hauv hias xwb, nws los tuaj deb deb tuaj kuv los mus deb deb mus thiab. Nws nyob rau ib lub xeev kuv nyob rau ib lub xeev, tsuas yog tuaj sib ntsib xwb ces wb sib tham zoo zoo kawg nkaus lawm. Txog rau xyoo thib peb ntawd kuv tus Hmoob hais rau kuv tias kom nws xav xav pom peb tsev neeg li kom wb los saib peb. Kuv hais tias los ces los xwb es, los kom pom peb lwm hnub koj thiaj tsis xyeej peb. Ces nws txawm caum kuv ces wb txog vas xaum vas thiv ntawd wb txawm los tsev. Wb los txog tsev ces kuv niam kuj hu luag ntxhi thiab. Tab sis mas kuv txiv mus tom teb los ces kuv txiv txawm tsis hu. Tab sis txawm kuv txiv tsis hu los kuv yeej tsis xav li cas. Tsuas yog kuv ib nyuag txaj muag zog tias ua cas kuv twb yog ib tug ntxhais kawm thiab, Es kuv tus Hmoob los tab sis yog ib tug neeg dog dig ua cas kuv txiv tsis hu, ntshe tsa ua rau nws txaj muag, kuv tsuas xav li ntawd xwb. Ces wb los nyob tau ob hnub, ces kuv txiv txawm hais rau kuv niam hais tias, koj sim nug soj tus uas nrog nws los ntawd puas yog nws tus Hmoob os. Yog hais tias yog no mas kuv tsis nyiam na. Cov neeg uas coj tus xim xoo uas txiav plaub hau los cuag laib li no, hnav khaub ncaws los niam hnav tej niag uas khaub ncaws ntuag ntuag, hnav tej me ris tsho zawm zawm li no mas kuv tsis nyiam ua kuv tus vauv. Tseg tsheej xoo plaub hau es zoo li ntawd es leej twg yuav ua cas nyiam nws ua vauv mas. Kuv li, kuv tsuas nyiam cov uas txawj ua noj ua haus, hnav ris tsho kom zoo li lub teb lub chaw xwb, cov neeg zoo li no kuv tsis nyiam. Ces kuv txiv txawm cem cem rau kuv niam. Ces kuv niam thiaj ua li ntawd ces kuv niam mam li hais. Ces hnub ntawd kuv thiab kuv tus Hmoob thiab peb ob peb tug phooj ywg nyob rau peb lub zos hauv, peb cov nus los kuj mus kawm thiab. Peb yuav tuaj mus kawm ntawv ua ke ces kuv tus Hmoob ntawd txawm tuaj mus dhau zog rau nram hav lawm ces kuv niam txawm tsawv nkaus kuv lub pob ntseg rub, kom kuv mus los hauv tsev, kuv niam nrog kuv tham peb los. Kuv hais tias tham dab tsi na? Kuv niam muab kuv rub mus txog ntawm hauv tsev, kuv niam rau kuv tias tus ntawd yog koj tus Hmoob los? Kuv tias niam, peb yog phooj ywg kawm ntawv ua ke xwb. Kuv niam tias tej tug Hmoob zoo li no es koj nyiam ntag. Kuv pom xeeb tus koj hlob tso koj kawm ntawv tiav es koj mus tham tej tug Hmoob zoo no xwb. Tus zoo li no ces koj txiv los yeej tsis nyiam, kuv los yeej tsis nyiam na. Tej khaub ncaws zoo ua cas muaj tsis hnav, mus hnav tej niag khaub ncaws zawm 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 mas qhov twg qhov pom txhij pom txhua. Mus yuav tej niag ris uas ntuag ntuag coj los hnav, ho plaub hau mas ntseg tsheej kaj ntev li ntev thiab. Kuv hais tias niam, plaub hau twb tsis ntev npaum li cas, thiab tsis tag li ntawd los lawv twb tsis phem npaum twg ne, hnav khaub ncaws li ntawd, nim no lawv yeej hnav li ntawd lawm. Kuv niam rau kuv hais tias peb nyob rau teb chaws no peb tsis hnav li ntawd. Kuv hais tias peb tsis hnav los tam sim no lub teb lub chaw hnav li cas ces lawv hnav li ntawd lawm, peb yuav tsum pauv mus li lawv thiab. Kuv niam rau kuv tias koj txiv hais tias yog koj tseem tso tau tseg ces tso kom tseg mus. Txawm tham los koj txiv yeej tsis pub koj yuav, ho tsis tham los koj txiv yeej tsis pub koj yuav. Vim tias koj txiv tsis nyiam ib tug vauv uas hnav cov ris tsho zoo no thiab nws coj li ntawd na. Kuv hais tias niam, peb twb tsis zoo npaum twg, peb los kuj nyob rau tej zej zog toj toj siab kawg nkaus. Nej puas paub hais tias thaum kuv tseem me ntawd peb twb tsis muaj hauv xim txhu. Peb xuas qhov cov dej los tuav xwb, peb tej vaj tej tsev mas phem phem kawg nkaus. Qaib npua mas niaj hnub los tshom tsev, es peb tej niag zej zog, peb tej neeg los niam zoo npaum li cas thiab, ua ua los rau nim no lub teb chaws pauv es peb thiaj li zoo nkaus li zoo li lub teb lub chaw lawm xwb. Thiaj li paub hais tias yuav kaw qaib kaw npua, paub hais tias muaj daim tshiab es yuav hnav raws li lub teb lub chaw thiab. Nim no peb mus kawm kawm ntawv es peb tsis zoo li nej cov laus lawm, peb twb pauv tag lawm. Txawm tsis pauv lub siab lub ntsws los peb tej ris tsho peb yeej hnav mus raws li lub teb lub chaw. Kuv niam rau kuv tias, tso nej mus kawm kawm es nej ntse ntse li lawm hais tsis tau nej ces kav liam ywj nej. Tab sis mas koj txiv hais ib lo lus tseg tias yog hnub twg koj yuav ces koj txiv xum muab koj tua pov tseg xwb, tsis xum tso koj yuav tej tug txiv uas zoo li ntawd. Kuv niam txawm muab kuv cem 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 ob peb los rau hauv tsev no. Ces kuv tus Hmoob tawm mus ntev tsawv lawm thiab kuv txawm ntshai ib tsam nws los ces kuv txawm tawm mus, kuv hais rau kuv niam tias kuv mus seb lwm lub vas thiv kuv puas los lawm, vim tias deb deb kawg nkaus thiab ces ntshe kuv tsis los lawm los xyov ua cas. Kuv niam rau kuv tias mus es txim txiaj me ntsis, tseem mus ua dog ua dig thiab ces koj yuav kawm ntawv tsis tag. Kuv tias ua ntawd mas. Kuv nrog kuv tus Hmoob thiab kuv cov nus thiab kuv peb niag nyab ib tug ntxhais peb sawv daws tuaj mus. Kuv mas kho siab khuav, hnub ntawd peb tuaj mus kawm ntawv. Nyob rau ntawm peb lub zos muaj cov hav ntoo loj loj kawg nkaus, peb tuaj mus ko taw xwb. Ntuj mas qhuav qhuav kawg nkaus li, tshav ntuj nrig, cua mas nrov vig vwg rau ub rau no. Peb tsuj tej niag khaub nploog hauv mas nrov ntsij ntsuaj xwb, tej niag khaub nploog mas nkig nkwb nkuav. Hnub no yog ib hnub ua rau kuv kho siab tshaj plaws, vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau txwv kuv tus Hmoob uas kuv nyiam tshaj plaws hauv kuv lub neej. Hnub no kuv ntsoov ntsoov, kuv tus Hmoob hais rau kuv tias ua li cas hnub no kuv ntsia koj txawv txhaj txhua hnub. Kuv tias kuv twb tsis txawv ne, kuv tsuas zoo ib yam qub xwb. Nws hais tias tsis yog, muaj tej yam ua rau koj tu siab los cas. Kuv tias tsis muaj dab tsi, kav tsij mus kav tsij taug kev. Tiam sis mas peb tuaj mus mas kuv yeej xav ntsoov kuv niam thiab kuv txiv nkawd tej lus uas nkawd cem kuv xwb. Tej zaum lawv hais lus kuv twb tsis nco qab hnov lawv tej lus tag nrho. Kuv thiab peb tuaj mus kawm ntawv ua ke, wb lam sib tham mus ntxiv kuv hais tias txawm nkawd txwv los kuv yeej yuav tham, yeej yuav yuav, nkawd tsis txwv los kuv yeej yuav tham li. Vim hais tias kuv yeej nyiam nws kawg kuv lub siab, nws los yeej nyiam kuv tib yam thiab. Txawm kuv tso tsis tau nws tseg los nws yeej tso tsis tau kuv tseg li thiab. Ces txawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd sim tham los wb yeej yuav sib yuav mus li. Thaum no mas kuv yeej xav li no lawm. Nws niam thiab nws txiv lawv, lawv nyob deb deb kawg nkaus, lawv ib sij hu xov tooj tuaj ib lwm. Mas nws muab kuv cov duab thaij, mas thaum twg nws tham kiag xov tooj mas nws hais tias niam, kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob. Nws niam hais tias yog koj tseem mus nrog koj tus hluas nkauj nyob ces kav liam. Dhau ntawd los nws mus tsev, nws kuj nqa kuv cov duab mus rau nws niam thiab nws txiv lawv saib thiab, lawv niam los lawv txiv kuj nyiam thiab. Lawv hais tias tham tus twg tham tus ntawd xwb, tsis txhob ua dog ua dig. Vim tias kuv tus Hmoob los lawv yeej yog cov toj toj siab thiab, Hmoob toj siab thiab. Tab sis mas tsuas yog hais tias peb tuaj mus nyob rau hauv nroog ces peb pom lawv hnav li cas ces peb pheej hnav li ntawd lawm xwb. Qhov tseeb tiag lawv lub zos haj yam npab nauj thiab haj yam deb tshaj peb lub lawm pes tsawg npaug. Tab sis mas kuv tus Hmoob ntawd nws nyiam nyiam ua khwv kawg nkaus ces nws lam hnav li ntawd xwb los kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis paub txog hauv nws lub siab lub ntsws, tsis paub txog lawv lub zej lub zos ces kuv nkawd cia li txhob txwm txiav kuv xwb. Ces nws mus rau tom tsev, thaum ntawd xeem ntawv tag nws mus rau tom tsev ces nws niam thiab nws txiv lawv hu xov tooj tuaj nrog kuv tham, mas tham tsheej xuab moos li. Kom kuv tsis txhob tham Hmoob, lawv hauv lawv lub zos ces muaj lawv tib tug tub ntawd thiaj tuaj kawm ntawv deb deb tuaj kawm tag li no xwb. Es lwm hnub ces mus txog kawm ntawv tag ces lawv yuav yuav kuv rau lawv tus tub, mas lawv niam thiab lawv txiv mas niam tham tag. Txiv txais nkaus los tham, txiv ho tham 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 ib chim txiv tsis khoom mas ho muab rov muab rau niam tham. Kuv yeej tau nrog kuv tus Hmoob ntawd nws niam thiab nws txiv tham, lawv kuj yog ib yim Hmoob zoo, hais lus zoo kawg nkaus, tab sis kuv tsis tau mus txog lawv lub vaj lub tsev. Ces nyob rau xyoo tom qab tshuav tib xyoo ntawd xwb yuav kawm tag lawm. Kuv tus Hmoob hais rau kuv tias xyoo no wb kawm ntawv tag ces wb sib yuav. Hais rau nws tias wb twb tsis tau hauj lwm, tau wb nrhiav tau hauj lwm tso. Los nws hais tias wb sib yuav tau wb mam li mus nrhiav hauj lwm. Tab sis mas thaum no ces kuv tsis tham leej twg, nws los nws tsis tham leej twg thiab. Nws los kuj khib kuv thiab kuv los kuj khib nws lawm, vim rau qhov tias koj los tsis tham leej twg kuv los tsis tham leej twg ces yog koj tham lwm tus ces kuv kuj khib, kuv tham lwm tus los koj yeej khib thiab. Ces wb tsis hais tias nws yeej khib kuv xwb, kuv los yeej khib khib nws kawg nkaus thiab. Thaum twg yog tias muaj ib tsab xov tooj nrov kiag es yog nws tseem nyob ntawd thiab nws yeej chua ntias mus tham. Ho nws lub xov tooj nrov kiag yog nrov ntawm nws tuaj ces kuv yeej chua ntias nws lub xov tooj los saib saib yog poj niam los txiv neej thiab. Ces kuv muaj ib tug nus peb kawm ntawv ua ke thiab. Kuv tus nus ntawd mas nws yeej paub hais tias wb sib tham. Ces nws los txog tsev ces nws txawm los qhia rau kuv niam hais tias, ua cas kuv niam tus ntxhais es tsis txim txiaj kiag li, kuv niam tsis hais. Kuv niam tias es ua li cas na? Ces kuv niag nus ntawd txawm tias nkawd sib sib khib tas zog tas zog, siab luv luv tas zog tas zog li. Mas hnov kiag xov tooj nrov xwb mas yeej chua kiag mus coj mus saib saib yog leej twg, mas coj mus teb coj mus tham kiag. Zoo li ntawd yuav ua cas ua tau nej tus vauv? Neb twb pam xeeb tso nws kawm tag yuav tsum nrhiav tus txiv kom zoo thiab siab ntev me ntsis rau. Ces xyov lawv tham lawv toj li cas li lauj, kuv tsis paub hais tias xyov lawv tham li cas li. Xyoo ntawd xeem phej thib ib tag kuv los tsev, kuv niam txawm cem cem kuv, kom kuv cia li tso kuv tus Hmoob tseg xwb mas thiaj tag, yog tsis tso ces tsis pub kuv phej thib ob lawm. Kuv tias, niam, kuv tham los kuv tham kuv, kuv lub neej. Kuv niam tias txawm yog koj lub neej ntag mas kuv thiaj txhawj koj tag npaum ntag mas. Yog koj tsis tso tseg koj tseem ua rau peb cov laus ntawm no poob koob poob npe thiab, ces peb yuav tsis zoo siab rau koj, vim hais tias tus tus koj loj los koj tseem yuav ua tej yam tsis zoo thiab. Kuv hais tias ua ntawd mas ua cas kuv tham tus twg los yeej tsis zoo kiag li. Ntshe kuv nqa tau dej niag ntawd tsis zoo los ua cas. Kuv niam hais tias, aw, hais thaum twg ces hais li koj, hais thaum twg ces hais li koj xwb mas. Kuv hais tias kuv tus Hmoob yeej yog ib tug Hmoob zoo hos niam. Lawv nyob lub zos toj toj siab kawg nkaus. Tag nrho lub zos ntawd tsuas muaj kuv tib tug Hmoob ntawd thiaj tuaj kawm ntawv xwb. tag nrho lawv lub zej lub zos, tus muaj npaum li cas pab, tus pab muaj tsawg phav los pab tsawg phav rau nws tuaj kawm ntawv. Ib hnub tuaj kawm ntawv tag ces nws yuav mus nyob rau hauv lawv lub zej lub zos, lawv yuav txais nws ua hauj lwm rau hauv. Es nws tuaj nws tsuas yog los hnav li ntawd xwb, nws lub siab lub ntsws zoo thiab. Qhov nws khib khib ntawd tsuas yog hais tias nws nyiam kuv dhau lawm. Nws tsis xav pub kuv tham leej twg, kuv los yeej ib yam nkaus thiab, tsis yog tias nws nyiam kuv xwb, kuv yeej nyiam nws tib yam. Kuv los yeej tsis tham leej twg thiab, ces tsis xav kom koj muaj dua lwm tus kuv muaj dua lwm tus, xav tias lub neej tom ntej wb yuav nyob ua ke xwb wb thiaj li sib khi. Kuv niam txawm siv pauv kiag lus thiab, kuv niam hais rau kuv tias, lub niag zos deb li deb npab li npab no, koj thiab koj tus txiv xwb es neb yuav mus phav tag hnav tau ib lub niag zej ib lub niag zos loj tag npaum los ua cas? Kuv hais rau kuv niam hais tias, li cas los tsuas tau hauj lwm ua xwb, los ua cas kuv hais npaum cas kuv niam yeej tsis mloog kuv kiag li. Kuv niam tsuas hais cem li cem kuv xwb. Xyoo ntawd kuv kawm ntawv tag, kuv tus hmoob yuav mus tsev mas nws quaj quaj kawg nkaus li, hais tias nws mus tsis ntev xwb nws tuaj tos kuv mus nrog nws nyob. Kuv los yeej hais tib yam li ntawd thiab. Tab sis kuv los txog tsev lawm no ces thaum no tsis tau laj hauj lwm ua thiab. Los txog tsev kuv niam tsis pub kuv tham ib tug leej twg kiag li. Kuv niam hais tias, kawm kawm ntawv tag lawm nrhiav kom tau hauj lwm ua, nrhiav tej tug txiv kom tsim nyog es yuav tau mam li yuav. Kuv hais tias niag ntawd es twb zoo ne, nej niam tsis nyiam ntag? Kuv niam tias tsis nyiam, tus ntawd ces tsis nyiam li. Kuv niam nkawd txwv kuv tiag tiag li, sim neej no ua rau kuv yeej tsis muaj ib txoj kev kaj siab li. Muaj ib hnub kuv tus hmoob hais rau kuv tias kuv niam thiab kuv txiv lawv twb npaj tau lawm, kuv yuav tuaj coj nrog koj los nrog kuv nyob. Thaum no kuv txiav txim siab qhia kuv tus hluas nraug. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub wb sib yuav. Kuv tus hluas nraug tias ua cas? Kuv tias vim tias koj nyob deb deb, kuv los nyob deb deb thiab. Kuv txiv hais rau kuv tias wb mus sib yuav deb deb tsam lwm hnub kuv txiv yuav vam wb ib qho qhov twg los deb dhau kuv txiv tuaj tsis txog. Kuv niam los tsis kam thiab ces kav liam wb txhob sib yuav, lwm hnub wb nrhiav tau hauj lwm es wb nrhiav tau hauj lwm teb chaws no ces wb mam sib yuav. Ho yog tias wb nrhiav tau teb chaws tom koj los yog hais tias nyob ze tsawv rau nram no ces wb mam sib yuav. Nws hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv twb npaj txhij lawm, ces kuv yeej yuav tuaj xwb. Los kuv tsis kam kiag li ces thaum no nws tig thov kuv tig quaj rau kuv, kuv hais tias koj txhob quaj, yog wb daim ntawv txij nkawm ib hnub twg wb yeej yuav tuaj sib tau xwb. Tsis yog hais tias koj thiaj tso tsis tau kuv tseg, kuv los yeej tso tsis tau koj tseg tib yam. Dua hnub hmo ntuj tsaus ntuj sawv ntxov, kuv yeej muab koj xav ua ntej nkaus nkaus xwb. Lub sij hawm pw los kuv yeej xav txog koj, lub sij hawm sawv los kuv yeej muab koj xav ua ntej. Koj tsis txhob quaj es kuv thiaj li tsis khuam khuam siab. Yog koj yim ua ces yim ua rau kuv puas siab puas ntsws, ntshe muaj ib hnub twg kuv yuav mus ua ntej koj. Es yog tias koj muaj tus zoo los koj kav tsij yuav mus, ces nws tsis kam yuav thiab. Xyoo tom qab kuv txawm mus nrhiav tau ib nyuag qhov hauj lwm dog dig nyob rau nram nroog, ces kuv tus hmoob ntawd txawm tuaj. Tuaj ces kuv tus hmoob ntawd wb hais tias wb yuav sib yuav no ces wb txawm caij tsheb los mus, ces kuv niam lawv paub tau hais tias kuv los mus yuav txiv no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv muaj peev xwm tuaj mus caum. Caum tau ces lawv tsis pub yuav kiag li. Kuv tus hmoob mas quaj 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 mas pe kiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd yeej tsis kam li. Npaum nkawd muab kuv dua rhe los lawm mas npaum nkaus li lub neej no yog tsis muaj nws ces yuav tsis muaj kuv xwb. Kuv lub siab mob tshaj plaws. Quaj quaj ces tes ncu thov kiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd khawm kiag nkawd ob sab kav ceg los nkawd yeej tsis muaj peev xwm tsis kam li, muab kuv rhua chua kiag rub los rau saum tsheb lawm. Kuv tus hluas nraug quaj quaj los hais tsis tau li cas nws thiaj li rov qab, nws ntsia ntsia peb los dhau ces nws txawm rov qab caij tsheb lawm. Dhau ntawd tau ib hnub tom qab nws kuj hu xov tooj tuaj rau kuv quaj quaj kawg nkaus, kuv hais rau nws tias kom txhob tu siab, mus yuav dua tus tshiab, poj niam tsis tag rau kuv. Tsis yog tias koj thiaj nco kuv xwb, kuv los xyov yuav nco koj txog thaum twg li. Wb tham tham ib lwm ntawd tag ces kuv txawm muab kuv lub xov tooj kaw, kuv txawm cia li tsis qhib li lawm. Dhau ntawd los tau ib xyoos tom qab no kuv niam lawv pom ib tug niag Hmoob, tsis paub hais tias xyov yog Hmoob dab tsi. Yeej paub hais tias yog ib tug Hmoob thiab tab sis mas tsis paub tias lawv tsev neeg yog Hmoob phem los Hmoob zoo li. Kuv niag hluas nraug ntawd mas thiaj txawj ua tau rhuav plhu tshaj plaws. Tuaj mas nqa tej niag txiv qab txiv qaub, nqa tej niag nqaij mas ua nrwg ua nrees txaus nkaus nws nqa tuaj. Tuaj ib lwm twg mas muab tso rau hauv tub yees mas ntau li ntau xwb. Tab sis mas niag Hmoob ntawm no mas tib niag laus laus kawg nkaus lawm. Yus twb tsis paub hais tias yog hluas nraug lawm, tab sis mas nws ho tias nws yog hluas nraug thiab nws ho ua hauj lwm thiab. Ces tuaj zaum twg mas niam nqa khoom ntau li ntau tuaj, nqa tej niag nqaij tuaj txaus noj tsheej vas thiv li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias yuav tus no mas zoo xwb xwb li, kom kuv cia li yuav tus Hmoob no xwb, kuv twb kawm kawm ntawv tag kuv yuav tus kom phim kuv. Kuv tias ab, xyov puas yuav zoo los lawv hais tias zoo. Yog tsis yuav tus no ces plam tus no thiab ces ntshe kuv tsis muaj txiv yuav, lwm hnub kuv yuav khuv xim tus Hmoob no heev. Thaum no kuv xav hais tias ua li cas lawv ho pom zoo kuv yuav niag no ne, tib niag es dub li dub zoo nkaus li twb tsis yog peb haiv neeg Hmoob, zoo nkaus ua cov pob thoj nyob rau nram ib nta zaj xwb, tiam sis cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho mus nyiam nws tag npaum li. Thaum no kuv xav tias kuv tham tus twg los cas nkawd niam tsis pom zoo kiag li, nkawd pom zoo kuv tham tib tug ntawd yuav tib tug ntawd xwb. Kuv hais rau kuv ob tug niam laus hais tias neb txoj hmoo zoo, neb niam mus tau lub neej zoo, es zaum no kuv yuav ua li cas? Nkawd hais tias koj yuav tus kuv niam thiab kuv txiv pom zoo. Ces kuv txawm los mus yuav kuv niag txiv ntawd. Thaum los mus yuav tau nkaus ces nws laij tej ub tej no rau kuv them los nws tsuas hais tias yav tag los mas kuv niam yuav thib tuaj thib no nws yuav tag npaum no xwb, thib tom qab no mas kuv yuav tag npaum li no thiab, mas kuv mam nkim rau koj ntau tshaj plaws. Kuv hais tias twb tsis yog kuv tau kom koj yuav, koj tuaj koj yuav koj xwb los nws hais tias vim koj kuv thiaj yuav. Mas nws yuav yuav ib yam khoom dab tsi rau kuv mas nws cuv cia tib si. Tej khoom uas yav tag los nws yuav tuaj rau peb ntawd mas nws cuv cia tib si. Kuv xav tias ntuj, zaum no ces ntshe kuv yuam kev li lawm tiag tiag los ua cas peb tsev neeg ib txwm tsis coj no, kuv ua nrog lawv yim Hmoob no cas lawv coj li no ne? Tej zaum ntshe lawv yeej coj li no pob los yog nws coj li no rau kuv xwb. Ua cas nws siv tsawg phav tsawg kis rau niam pog thiab txiv yawg lawv nws ho tsis sau, tab sis siv rau kuv niam thiab kuv txiv los yog peb tsev neeg ua cas nws sau rawv xwb. Muaj ib qho lus thaum twg mas nws muab tej lus no los cem xwb, ces ib lub niag neej ces sib cav sib ceg tas mus lub neej xwb. Koj mus qhov twg ib nyuag ntev zog mas nws hais rau koj hais tias koj mus tham hluas nraug lawm los tsis yog. Koj mus qhov twg tsis muaj khub ces yeej yog koj mus tham hluas nraug xwb no mas kuv mus qhov twg mas kuv yeej tau coj rawv peb tus niam laus ib tug me nyuam nrog kuv li. Mus yuav khoom tom tab laj los noj xwb los coj rawv, tshuav thaum es nkag rau hauv tsev hoob nab lawm thiaj tsis coj xwb, los koj yeej yuav tau qhov tias kuv mus qhov no lawm, mas nrug tsis tau ib tsam los ib chim li. Txhua txhua zaum mus qhov twg mas lawv tsev neeg yuav tsum paub los yog hais tias peb tus niam laus thiab txiv laus lawv tej me nyuam yuav tsum paub hais tias yog kuv mus dab tsi lawm. Yog hais tias kuv mus qhov twg los nws tsis paub tsis muaj neeg paub txog ces nws yeej hais tias yog kuv mus tham hluas nraug, mus nrhiav kuv tej qub hluas nraug lawm xwb mas wb sib cav sib ceg txhua hnub txhua hmo li. Nws hais rau kuv hais tias kuv twb kawm kawm ntawv tag ntshe kuv yog ib tug ntxhais uas tsis huv lawm. Kuv hais rau nws hais tias cas niam hais li koj rau kuv, txawm kuv kawm ntawv tag los koj twb kawm tag thiab. Yog kuv liam npaum li koj hais ces koj yeej tuaj tos kuv thiab tuaj coj kuv nyob rau tom tsev tos qhuav xwb, koj yeej tuaj coj kuv ntawm kuv niam thiab kuv txiv lub taw rooj, koj hais li koj rau kuv mas tsis yog. Mas wb mas sib cav sib ceg tas mus lub neej xwb. Nyob thiab nyob, nyob tsis tau ua ke lawm zuj zus tiag tiag li. Nruab hnub ces nyias lam nyob nyias hmo ntuj sib ceg ib hmos ib hmos li. Nruab hnub ces tej laus nyob ces sawv daws nyob luag ntxhi, tej laus ploj nqis qhov twg ces wb ces sib cav sib ceg tas lub neej xwb. Ua ua ces thaum no kuv xav hais tias ntshe kuv kawg tuag xwb zoo dua. Qhia kuv niam thiab kuv txiv lawv los lawv yeej hais tias kom kuv ua siab ntev xwb, kuv yeej yog ib tug neeg ib txwm zoo. Kom kuv kav tsij ntev xwb ces qhia thiab qhia ntau lawm ces lawv hais tias kom kuv kav tsij ntev xwb. Ces thaum no kuv ho kev twv tag, kuv hais rau kuv ob tug niam laus hais tias nej nyob hnub twg yog tsis pom kuv lawm nej txhob nrhiav kuv. Tej zaum ntshe kuv yuav mus nrhiav kuv hau kev taug, vim tias kuv nrog kuv tus txiv ua tsis tau neej nyob lawm. Nkawd hais tias ua li cas, kuv tias tsis pom qab qhia nej, yog nej nej thiaj paub. Nkawd hais tias kom tham rau nkawd mloog. Hnub ntawd kuv thiaj li tham ib me chim ntev loo rau nkawd mloog tag. Ces kuv quaj quaj rau nkawd, nkawd hais tias koj twb yog tus nkawd ib txwm hlub, ua cas koj yuav tau lub neej txom nyem ua luaj li. Kuv tias txawm yog, xyov yog kuv yog tus nkawd hlub los yog kuv yog tus nkawd tsis hlub li. Tej zaum kuv yog tus uas nkawd tsis hlub, nkawd thiaj li txhob txwm ua li no rau kuv. Tus twg kuv xaiv, tus twg kuv nyiam mas nkawd tsis nyiam li, tus twg uas kuv twb tsis nyiam ib qho me me mas nkawd yuav kom kuv yuav nkaus nkaus xwb. Yog no kuv hau kev twv tag ces kuv yuav tuag li lawm, kuv tsis nrog nej nyob lawm. Kuv quaj quaj rau nkawd ces nkawd txhawj txhawj ces nkawd thiaj li hu xov tooj tuaj mus rau kuv tus nus, kom kuv tus nus cia li pab hais kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv hais tau ib co lus txawv txawv, ces hu tuaj kiag xwb ces kuv tus nus, lawv tham tag ces kuv tus nus kuj hu tuaj rau kuv, ces kuv los kuj quaj quaj thiab, kuv hais tias kuv lub neej nyuaj dhau lawm. Kuv mus txog txoj hau kev los yeej yog kuv mus tham hluas nraug nkaus xwb, ces kuv ua tsis tau neeg nyob lawm. Ces thaum no kuv tus nus thiaj li noog paus noog ntses, muab wb sib tham, muab hu kwv hu tij hu neej hu tsav sawv daws tuaj sib tham. Ces sib tham tag ces nws thiaj hais tias nws ua tus nyoo ua tus swb, nws mam hloov nws mam pauv, tab sis mas kuv yeej paub tias neeg ces tus neeg qub ces lub siab yeej yog siab qub xwb, ces kuv txiav txim siab hais tias kuv muab nws tso tseg, kuv tsis yuav nws lawm. Ces thaum ntawd kuv thiaj muab kuv tus txiv tso tseg, kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob tau muaj li ob lub xyoos peb lub xyoos. Kuv kawm ntawv tag kuv twb los ua hauj lwm thiab kuv tseem los yuav tau kuv tus txiv tau ib lub xyoos lawm thiab. Ces thaum no kuv twb yog ib tug hluas nkauj uas muaj hnub nyoog lawm thiab. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntshai tsam tsis muaj neeg yuav kuv, ces nkawd ib sij noog ib lwm hais tias thaum twg koj mam yuav txiv, koj puas tau tham leej Hmoob, kom muaj tus Hmoob twg zoo ces kav tsij mus yuav, es txhob nyob nyob lub neej laus tag lawm. Yus tsuas zoo raws lub caij lub nyoog lub hnub nyoog xwb, pheej nyob los pheej laus lawm. Ib sij noog ib lwm, ib sij noog ib lwm ua rau kuv tsis paub xav tag. Thaum no kuv tag nqis rau kuv niam thiab kuv txiv, tag nqis rau peb cuab yim neeg, peb cuab Hmoob lawm. Tus twg los tus hais tias ua cas kuv tsis yuav txiv li. Thaum no ua rau kuv tu siab tshaj plaws. Qhov tshwj xeeb tshaj yog kuv tu siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, vim nkawd ib txwm txwv kuv lub neej puag thaum kuv tseem me los txog ntua rau puag thaum kuv twb laus tag li no los kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tseem txwv kuv qees li. Txog hnub uas kuv tag nqis lawm, es tus kuv nyiam lawv twb mus ua lawv neej tag, kuv tej qub hluas nraug mas lawv mus ua lawv neej tag, muaj tsheb loj loj, muaj tsheb loj los muaj, tsheb me los muaj, xav tsav lub twg los tau tsav tag nrho. Ua cas kuv tej qub Hmoob yav thaud txom txom nyem es nim no lawv lub neej zoo luaj li. Ho kuv es ua cas kuv tseem los ua ib tug ntxhais nkauj xwb, nyob tsis muaj txiv tsis muaj cuab muaj yig, tsis muaj tus txiv, tsis muaj lub neej nrog luag ua, tsis muaj me tub me nyuam li. Thaum no tsis muaj tus yus nyiam, tus lawv nyiam yus yus tsis nyiam lawv, tus yus nyiam nyiam lawv lawv hais tias yus laus dhau lawm tsis phim lawv thiab. Ua lub niag neej txom nyem tshaj plaws, txom nyem lub siab lub ntsws thiab tu siab tshaj plaws. Xav npaum li cas los niam xav tias ua cas thaum kuv zoo zoo es kuv tsis mus yuav, los ua cas thaum kuv zoo zoo kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv yuav luag tej kiag li. Zaum no kuv twb tsis muaj qhov zoo lawm, tus twg tus twb xaiv kuv, kuv twb tag qhov zoo lawm. Txog txij kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyiam kuv ces lwm leej lwm tus sab nraud los lawv twb tsis nyiam kuv lawm thiab. Es ho ua hnub ua hmo noog hais tias thaum twg kuv mam mus yuav txiv, thaum twg kuv mam li muaj lub neej nrog luag tej ua. Sim neej no tu siab tshaj plaws. Ua ib tug ntxhais los yog ua ib tug neeg nyob txhob mloog lus tas tas thiab. Ua qhov twg yus yuav tsum siv yus lub peev xwm, tsis txhob mloog luag tej los hais. Lawv yog tus yug yus tab sis mas nqe twg yog hais tias yog lawm ces yuav, nqe twg yog hais tias tsis yog ces yus yeej muaj peev xwm rhuav tau thiab. Tsis yog hais tias lawv yog tus yug yus ces lawv zoo tawm nkaus li lub ntuj daim av es yus ua tau li lawv txhua txhua tsav txhua yam. Tab sis lawv yog cov neeg uas xub yug ua ntej lawm, lawv xab maim qub tsis zoo li yus cov tshiab tam sim no. Lawv yuav kom yus coj li lawv puag thaum i xwb ces yus coj tsis tau li lawv. Tab sis mas qhov ntawm no tsuas yog kuv xav hais tias kuv mloog lus dhau lawm kuv lub neej thiaj yuam kev tag, ua lub neej poob qab tag. Kuv tej qub Hmoob niaj hnub mus ua lub neej noog rawv kuv moo seb kuv mus ua neej rau qhov twg lawm. Tus lawv nyiam lawv hlub, tus lawv nyiam lawv nco es mus ua leej twg tus poj niam los ua cas kuv tseem nyob ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais nkauj laug nyob, twb tsis tau muaj cuab muaj yig. Tus uas lawv xav hais zoo lawv kuj ua twj ywm thiab, tus tsis hais zoo lawv kuj hais tias niam xaiv xaiv peb ua cas txog thaum kawg es ho tseem nyob tej tug laus nkoos thiab. Mas chim chim lub siab lub ntsws kawg nkaus, tsis pom qab yuav muab tham los qhia rau leej twg, tsis pom qab yuav muab piav qhia rau ib tug leej twg es hnub no kuv thiaj li muab kuv zaj neej neeg ntawm no coj los mus tham tso rau saum huab saum cua, rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom viv tsoom ncaus sawv daws tau mloog ua kev lom zem, mloog ua kev paub kev kawm rau peb txhua leej txhua tus. Yog hais tias nej ho muaj lub neej zoo li kuv thiab los ho maj mam zam kom dhau. Qhov twg yog los mam yuav, qhov twg tsis yog los ho txhob yuav thiab. Lub neej thiaj tsis txom nyem zoo ib yam nkaus li kuv. Es zoo siab hnub no kuv muab tus niam laus los yog tus niam tsev zaj neej neeg ntawm no coj los tham rau nej sawv daws tau mloog ua kev lom zem kev paub rau peb txhua leej txhua tus. Kuv tsuas muab tus niam laus los zaj neej neeg los hais xaus li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas nej nrog kuv koom mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib los txog thaum xaus thiab. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav nrog kuv koom mloog dab neeg neej neeg rau lub sij hawm txuas mus ntxiv. Tsuas foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.